Yintoni, kumkani? Hayi madoda, asivanga, kumkani. Sithi ukumkani uNdlovuyezwe uphantsi kogcino likatata uNongqunga ATM. Halala. Ginye ingwisi ubuyafuna. Sirhalela udibana, Cembelele. Sidibane khe sithethe le nyewe, sibone uba sizayiqhuba njani ubheka phambili. Nithi nina niyolala, nazi uba nikhululekile ngoku, niphantsi kwezandla ezitsha ngoku. I-ANC sendiyithandazele seyisendleleni enyonyomela ngasemnyango. Yabona uba udla ngothiwa deda Masithi ke ngoku dedangada endaweni yencwadi asifika ngasigalelekile. Umhloba ngowethu, nathi asinakwenza ngakumbi. Ilifa lelethu, asizinikanga, silinikwe ngoobawo noobawo. Ngaloo mazwi, bantwana bahle, nibe nobusuku obumandi, nibe namathongo amandi, nilale nikhululekile, nazi uba nekumkani yenu ngoku ayinawuphinda ithethwe nto. Sikhahle lapha kuye nangoku, ngicela khe sikhahlele yena nje qha, singaqhubi. Silo sohlala. Silo sohlala. Kadakhile. Kadakhile. Silo sohlala. Kadakhile. Silo sohlala. Silo sohlala. Kadakhile. Kadakhile. Khona efeni. Athi ungaxoki. Baxelele uba simbekile umntwana endaweni yakhe. Kodwa uhlekile ngoku. Fene wedini. Kuphinde kwenzeke enye into, sifuna idate zabantwana bakhe. Azelibazi. Bazakubathiswa ngesihomo nesidingo. Emveni koko ke khanigoduke, hayi kanini ligwaliseka. Ukuthi godukani izizwe, ligwetyiwe ityala. Ndlovezwe. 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 This is an African footprint, elephant footprint. Izowuthetha ngoku. Yes. Ndibulele lithuba. Ndibulise iinkani zam. Inkosi zonke umuntu okhona. Ubuso negama lenkosi. Amen. Amen. Nam mandixolise njengoba kasitsho ukumkani. Besifuna ukufika early kodwa kasekwangeza isimo. Ndikhapheni ukumkani actually. Ngoba ndandifikile mna before. But bendimvakashele ukumkani. Nathi siyothetha into zethu. Watsho ke uba uzoza kweli cala, ngoba hayi akunawulungezeka. Ndlovuyezwe. Mandihambe naye kumkani. Silapha nje sobabini. Sifuna ukuqalisa le nto yokuvana kwezizwe. If uthetha ngekumkani, sihlobene sonke. Xa uthetha ngabaThembu, ubangangelizwe phaa eNyandeni usuka khona. Uye emaXhoseni, udadobawo wendela phaa, uyawarharhabe. Ndithi uba sihlobene sonke sezikumkani. Sisuke safikela yile nto yokusidivayida. Yabona laa nto yokusidivayida karhulumente, omnye anikwe into ebhetele kunomnye, usuke nozibomba, hayi ngathi ndiyikumkani ebhetele kunezinye, wonwabe. Siyifundile the end uba it is very wrong.